Ay a yemma, mmuteɣ. Anda akk iceṭṭḥen i yemẓaden? Qerḥ-iyi. Qerriḥ. Wissen ahat ad nemleḥ ciṭ. Win yebɣan ad icebbeḥ, ur yeqqar aḥ. Ay yemma, ay yemma, mmuteɣ. Yerɣa uqenfuc-iw, yerɣa. Dayen txentreḍ-d akk udem-im. Akken i tuɣaleḍ, ya. Tiḥdayin akk ttarrant zzit uzemmur, kemmini ad tettarraḍ ddwawi. Sɛan akk les chimiques. Wacu akka les chimiques-agi? Nekk aql-i am tpupit la vitrine. Akka ihi. Ad tt-jjeɣ alamma teṭṭes, ad s-xedmeɣ lmask-nni aberkan. Ma ara yali wass ad d-taf iman-is akken ad teṭṭef la crise cardiaque. Aberkan? Ah, wa xaṭi, xaṭi. Ur s-xeddem ara aberkan. Je te jure, ad teṭṭef la crise cardiaque. Xdem-as ayen nniḍen. Ṣar, wacu tuxṣar-agi daɣen? Ah, wa tagi d Malika tagi, wagi d lecɣal-is. A Mali, Malika, Mali, aṣaḍ ara ccɣel, fkiɣ-am tacmat, fkiɣ-am bu ṣṣaf n yigran. Acu tuxṣar-agi txedmeḍ uxenfuc-im? Ddunit-iw akk sɛeddaɣ-tt deg zzit uzemmur. Deg wasmi d-tlul Malika, tbeddel lḥala. Ay tettarra les chimiques.